Lai thanma BJP IPFT sorkar 24 tarik March panchayat election brani miyad paiha. Brani miyad paiye Tipra Motha government phaiye ADC election chalokma chini odhikar tongo. Bo ADC election je panchayat chalokma chwngno kunu odhikar riya. Aroni jehetu chwng state government no chwng sirio ba rajya sarkar no ba chini deputy CM, panchayat minister Sir Jishnu Debbarma no chwng sirio. Aroni tini chwng jonogon thio kunu chini odhikar kwrwi Gausabha tan mantwiye. Aroni tini o chwng bo chini Anandabazar onchol Satagaon panchayat no tini chio chwng tala wetma chwng tin salai tongo. Aroni jehetu government rok chwngno gaon panchayat tanma Tipra Motha ni wngya jotono power wetmani pandao chwng sayo. Aroni rajya sarkar jehetu norok kaham khe sidi chini odhikar chwng tongmani bai tini chwng andolon khe tongo, protekta gaon panchayat no chwng tala wetmani pandao. Aroni chwngno rega, regular khe chwng 50-50 chwng sanya, mangmi khe chini odhikar tongmani bai, brangni miyad pai thangmani bai, toto chwng government tangha ADC election. Hwnkhe panchayat phano chwng dokhol wngnai. Aro bai bo rega no chwng fulfill khe tangmani pandao chini rajya sarkar no phano chwng sayo. Akhe chini BDO, SDM, akhe DM no chwng joto sirio. Aroni khakchangha, jehetu chwngno rajya sarkar chwngno power ri wngthu rega tangmani pandao, Tipra Motha, akhe chini gaon panchayat ni chairman, member rokno, akhe monitoring committee rokno daityo re tangmani pandao rajya sarkar no ang sirio. Aswkno khakchangha. 23 tarik 6 mas, Budbar, Kanchanpur sub division, Dasda sub zonal ni under o ADC village, bo ADC village khe Anando Sagar ADC village, bo ADC village ni under o chini Tipra Motha ni wngye kuno power maya, chwng kosto kheye, chwng sara ADC ni je chini kongbara, chwng kosto kheye chini ADC no chwng success kheye pai riye chwng twi bilai ha. Himba tini porjonto ADC village o chini kuno power kwrwi bo ye, aro mo ye tini chwng bo Anando Sagar ADC village no chwng tala ma wai lai ha. Maingkhe chini kabamung le maingkhe, state government no chwng kabamo le maingkhe chini ADC village o jesu chini ADC ni bisingo tongo abo chwngno power, full power khe chwngno ma rinai. Same abo dikhino bo Anando Sagar ADC village no chini Tipra Motha rokno power ma rinai, je kuno rega samung phongthok, je kuno dabi doba phongthok, maingkhe bo chini ADC village ni bisingo phatharni center ni dabi doba phano phaithok, hwnkhe nini state ni phano phaithok, arpho chini yak marung ya je ADC village o phaiman jora le chini yak marung ya chwngno tang renai bo pandao rajya sarkar no chwng tini o ma kabao, are moi bo chini je kabamung daiphri daiphri khiye bono solution khe renai bo pandao tini o bo kok ma di yok chayo khakchangha.